To tangte pini nelitum Men Tisso area along press meet kedo nangkok aputhak labangke solar project alam aputhak si pini press meet doponlo. Lasi kopi pusi pini press meet kedopon nangkok alamthe neli isi pen isi media angno pachini ponpo. Athe nelitum non la Borjan along solar project kebiji along nelitum Men Tisso area alongle 10,000 plus alongle pon-et aphi ta Men Tisso area alongle ta pondet pu council asor chinine lang. Laso pen alanglitum council along meeting hangbomlo ave ave. Laso meeting kehang apor sitame nelitum aphan tokjir abirta alo kaprek kaprek along ke palebom sitame nelitum along ke aphongtin council along meeting kedo sitame nelitum aphan birta alo tokjir pen nangpalele. Voiphit sita nelitum angkrak pen birta longdunsi methang hem akam chibikok pen mo itum aphan kesung dokok na pu kematha pen nelitum SGB, GB lapen committee rat atum chepeng pen halaso meeting along chetongdunbomlo. Halaso meeting chetongdunbom pen chinilo solar project a meeting pu chini pen hadak kachethan alam an pini rat along chethan pen chingki chingvai pen rat atum nelitum SGB, GB committee atum aphan abirta nangkipi ke lahenlo, nelitum rat pen ke nanglitum gaonbura atum le chedon sita nelitum ke rat atum ke nelitum alongle binak apot nelitum ke nangtum le chedon ta nelitum rat atum chedon thekthe pusi nelitum aphan nangpachinilo lapen media, social media through pen ta alanglitum pachini ponbomlo. Laso atengsi kedamtang apor ahut ladak nelitum Men Tisso ahavar along ilitum kachinghon-ai akehai Surjo Rongphar MAC alangli ahin pen sitame nelitum along ahavar along nanghumrilo. Halaso nangkahumri ahut alangli ahin pen pulo, nangtum kat an mat pidunde lapji pu abang ke chokche. Lasi nanglitum matha pen nelitum aphanta nangmatha pon nangji pu along alangli ningje ponlo, dak abang ke nangtum ning kehang ateng, ladak arat aning kehang ateng pensi nangbeng tekangvekpo pu kachechak pensi rat atum ta methang aning kehang alongle an chelongdun laplo pute mesenpo pu chemathasi ajat sitame apor lang ponthu nang, chedon chedonde ke mo apor abang thek ponlongpo pu mathasi chonghongbomlo. Laso pen aphi kedamtang apor ahut nelitum aphan ako council pen nelitum separate aphan kachingthur-ai aphan nanghanglo akehai Amarsing Tisso ahem along. Akehai Amarsing Tisso ahem along nelitum aphan to nangtum kachejong ke kodak pen kodak anlo pu nang-arjulo sitame nelitum map pen along abang ke kecheng pen kejut klardak alam abang lang thekthe pulo. Sitame neli a location abang nangthandun ikbompo, nanglitum kachechini along an ene nanglitum jong-ik tha pulo. Laso kejong ateng pen nelitum chepaklang-et aphi 8000 plus alongle nelitum kachekhangdun dokok. Laso pen aphi alanglitum nelitum aphan nangpachinilo, nelitum council pen ke lapu-an ke chedonde pu abangsi nelitum aphan rat aphan nangthan thurong. Lalo le putangte MAC sir kaningje alam abang ke chekeng lamdedetlo. Amatsi rat atum ta laso along abang ke kachedonde angtheksi dokoklo. Laso pen arni kangsam apor nelitum aphan nanghangthulo, nangthanlo, nangtum aphan ke 1000 alongle anvelo nangkebeng unji pu along ke nelitum kachedonde aputhak lake kachedonde lethotlo. Lasi halaso apor ahut kenangsot abangphu atum, arpu kedo abangphu atum an sitame signature mate alanglitum amen aridak abang chipikang kedetsi halaso amei abang pajut ponkoklo. Laso pen puthot arni alanglitum council pen press meet dolo, council pen press meet kedo ahut haladak komatmat arong komatmat area si solar project keparlo pon ma pu kejong pon along nelitum Men Tisso area alongle kepon pu alamthe abang ke rat angno paklang ponpedetlo. Laso kepaklang ponpe along ke patumi het nelitum kesung keboi alam chethan lapen aphisi council asor nelitum Men Tisso ahavar aphan nangkanghon kajinso kedo si nangkebeng kanglo pusi nelitum ning chethelo, lapen ning non ta nelitum ning theklonglo. Laso atengsi nanglitum nangkebeng tekang atengsi nelitum ta rat ta chedon sarlo. Laso atengsi nanglitum klem ponpo pusi pini an nelitum ning thelo lapen kadokave Karbi Anglong arat aphan tame nelitum laso atengsi council atum dam nangpo lapen dampo pu ning thesi nelitum jongjung kematha lapen ning achethe alam abang chepaklang ponlo. Lapen laso along solar project along pini laso nelitum la-an alam pachini-et pen aphi penap pen angbong nelitum Men Tisso ahavar along komatne arong along, komatne alongle along, komatne kemanghu pen ladak kopine akam solar project akam nangkeklem vangdet le putangte komat abangphu si ladak kevang ma, chini pameme abangke kam klemklera ladak kenangsot abangphu atum aphan arjura, chingki chethan-et pensi ajat asai angdeng ta deng nangji. Nanglitum havar along la akam nangklembomlo bonta? Nelitum havar along non kedamtang ahut tame akam nangklembom. Akam nangklembom sitame patumi heta nelitum JCB pen alangtum longle ketest tangho. Laso JCB mata nelitum methang mata chenepdunlong. Lasi halaso along ta nelitum ketheng kechok vidunde, lam kangtang pen pudunde. Lasi halaso along abangke alangtum abang chipulo nelitum chininedetlo pusi nangchepekeng amatsi alangtum laso arni laso alam thandet pen alangtum side ington pongkoksi hem abang chedam ikjuilo. Lasi pini arni tok sitame nelitum kethengdun ave, kechokdun ave, lam kangtang pen kipudun ave, athe lam kangsam pen kethan loksi nelitum chepekeng ponbomlang. Lasi neli kadokave Karbi Anglong along akethe keding atum aphan an kachiningri lason henlo, athe longle phelang alam ke abangke thetan ke nanglitum kadokave ta chini iklo. Lasi non apor abang ilitum aron ateng pen klempon asonte mesenji pusi neli chiningri ponlo. Lasi labangso alam neli ahin pen neliphan rat atum neliphan nangpulo, nangli SDB pensi labangso alam nangli ingho pen klardak alam media angno chepaklangvek nangji. Kali pulotangte nangli ta pine kechokche dodun kok ma pu neliphan nangkasuspect mate nangmatha dokok ajoksi neli ta sai jokje labangso alam pini media angno along klardak alam neli pachini ponlo. Lasi non damtang an angbong ke neli lapuson keklem avelang lapen nelitum rat lapen council chedon klongkle tik angbong neli jongjung kachedon angthek abangke neli paklangno dakji apot. Lasi prapjin pen rat lapen council alangtum chedon klong alam abang vanvek pen neli havar along mesen met ingsamjin pen kedolongji aphansi neli council atum aphanta chiningri ponlo. Lasi neli lapu-an alam than pensi neli lam thengton pon. Accha, la iphan alam, nanglitum aphan officially ke birta abangke kakot alo pen kedo pen pusitame avedetlo mati? Ave. Lapen ke nanglitum si suspect pensi nanglitum mena akam asai chibikok pensi nanglitum haladak an pali. Lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan nelitum labangso apherangke amei pen pachini kangtung ke lapu henlo, nelitum Mentiso SCB area arlo an abangke interstate border asor alongle ave. Nelitum bang akhei aphan longle kejor ave. Lasi nelitum, lasi neli, lasi interstate border asor longle nangchirai adim anke anle solar plant parlo pon chot nangji pusi nelitum chiningri pon. Lapen nelitum ahavar lake India independent longle ako pensi rong kachiseng lapen havar kachirailo. Non kedobom SCB akehai aphu. Aphu sita 2016 electoral roll along anke 70 years lo. Alangli ke Mentiso, alangli kedamtang ahut Mentiso. Mentiso SCB keman abangphu iklo, alangli men ke Bali Tisso pu henlo. Bali Tisso asarbura amen ke Mentiso pu henlo. Alangli Mentiso arong kesengcheng abangphu lo. World War II sitame nelitum ladak arat atum ke thekdunlong pamelang. Lahai. Lahai kethekdun abang kethekdunlongvek akesar atum non amat nelitum angbong do-iklang. Lasi nelitum ke indigenous kalima, kalangma. Karbi Anglong arat le nang-ingsai dunnon. Si katok ira lo abangke lanbat lo. Chalo ba. Sitame isi Amarsing Tisso aphan karju kangtung lalo. Vosik achiklo niphai 30 arni alanglitum press meet dojak pen puthot arni alangliphan ne cell phone mane dak phone pen ne phone call lo, chingki lo, chethan lo. Alangliphan karju pon lahelo, nanglitum press meet kedo abang chokche pinlang pusi ne jongdap. Amat alangli abang kopi pulo beso. Alangli nangthaklo, nelitum ke pherangke ke amei kepha ke mesen mesi padoponlo. Te pine ke chokche do ma. Ata ason lo. Nelitum jong neli jongdamlo, pherangke amei nangtum kepha along ke nelitum Men Tisso area ke nanglitum ta patumi het ta chinilo, keparlo kethenei adim lo. Sitame Men Tisso area aphan ke nangtum mention ponpedet. Lake nelitum aphan abang ke nang beng kangpetlo ma. Nang jongsi nang beng kangpetlo pote nelitum ke Men Tisso arat atum ke ining karonglo. Pen nangliphan chorolo pusi alangphan pulo. Sitame alang kopilo nangkethak, beng ponpe be sangho pusi alang ako lamvoi chipilo. Amat alangli phone ponchek. Beng ponpe ko ba. Ada. Lasi jongsi alangli beng ponpe pu alam kengkilelo purte lake kopi apotlo Men Tisso arat aphan kepamanghu pon nang koi ke, pamanghu pondet ke lake. Nelitum lake chidonde. Athe alanglitum, nelitum 29 arni damlo, haladak pen an la chiki chethanlo. Haladak sitame nelitum kachekroikre angthek hadak ke chepaklanglo. Sitame alangtum 30 arni pherangke amei kepha along abang ke alangtum tame Men Tisso arat aphan kepanghu pon ke nelitum ahin ke chidonde. Chidonde alam ke lalo, jongsi alangtum parlo ponvek pulote alangtum Men Tisso arat aphan sitame, Men Tisso ahavar tame paklang pon hai nai. Neli karju kangtung, alangli katingni apor ma. Mante Men Tisso arat aphan kaphere pon ma. Mante Men Tisso arat aphan kepamanghu pon aphan ma. Lasi alangliphan neli karju kangtung lahelo. Lasi klardak pen Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue EM Amarsing Tisso klardak pen laso alam within 24 hours mate konta ingkoi ra phli angbong alangli klardak alam pen laso alam chivoi nai. Pen than paklar pon nai. Neli kipoi alam nai. Lapen isi jot thulang. Halabangso meeting arni, lake 29 arni lo, Amarsing Tisso ahem chingvaidet pen, lake adap chingvailo, chingvaidet pen council along chingvailo, along lalo. Nelitum aphan lerok pen mei chingche aphrangsi attendance ke nangke-en. Si mei chingche aphrang attendance nangke-en abang ke lake nelitum jongjong dam lake alanglitum kadapnat pu tong kamathalo ne. Mante kopi aphan ne tame signature abang en aphrang rong mei chingche aphrang labang ke nelitum ke project thil lason ke. Signature enlo, penang apor, so phisi, map abang latum khulilo. Map khulilo, hala map chepaklang pulo, chepaklangdunlo. Chepaklang pen penang pu SCB kehai atum kadokave rong arat tame chepaklangdunlo, hadak langlo, tangdet pen, mei tame nelitum penang ason tame amung tame chethankang. Thandet aphi neli lam penang jangje lang pu alam do sitame alanglitum neli lam ningje bom ahut mei kejutlo pu amat hur amat damru. Labang ke lason amei pulote, lason amei pulote Karbi Anglong Autonomous Council atum ke nelitum aphan mei pado nang, chingki chivai nang pu aphan nangkehang kali. Lake nelitum nangpamanghu aphan akam si amei si lake nangpharong. Lasi lason abang ke nelitum Men Tisso area arat atum ke nelitum chidon thekthe. Lapen halaso map paklanglo pule nelitum Men Tisso area arat atum ke chidon kali. Lake nelitum Men Tisso area arat atum ke lake chidon thekthe. Lasi neli ahin me klardak alam ke lalo, lasi Amarsing Tisso kehai, lapen Land and Revenue, Land and Board Chairman, lake Dorsing Ronghang lo, lapen pu ilitum Borjan EM, ake Surjya Rongphar pu sitame than paklarlo, map nangchepaklanglo pule, nangtum kekroilo ma, kekroilo bon pu alam ke nangtum ichet ta mathari. Lake nelitum ke map paklanglo pule nelitum nangchepaklanglo pule nelitum chidon kali. Nelitum labangso along penang alang deng dolang ke. Lasi nelitum abang ke rat pen karju pen alamthe karju pen nanglok, kaprek kaprek pen nanglok tame nelitum chingki chingvai nangdopik lang. Lasi nelitum abang ke nangtum halaso map kelang pen chidonlo bon pu alamthe ke nelitum ke kachidon aphan lake bang dak kali. Nelitum abang ke Men Tisso area arat atum abang ke kroikre lang lake. Lake klardak alam si, neli ahin nangpachini. Lap chelang.